Kumar. Bo para ni? Naisarang para. Oh, tini o je gari accident wngnai, nini poribar ni borok bo tongo oro? Oro tongo, kaini, kaini ama ba tongo, ba khe kisa, ama khe thwiya. Oh. O jaga gari accident wngma tini? Obo Asina nai khe thwijago. Asina Dawan go. Dawan. Town go. Nini wngma sakhe durbhotona ni wngma tamo? Ano Bangladesh go huk khaijak. Border par wngna? Ganesh, o Ganesh camp tongnai, o para saka o jothangni hinwi gari kathang. Hingke bo o je wngman phathanai gari, bo gari kaitham kho? Bo tipper gari, bo Biju bo thango. Biju thango tipper gari. Gari number siri si? Gari number naisla boliya. Boliya. Naisla boliya. Oh. Hingke o gari o koijona rok thwikha, koijona injured wngkha? O gari o thwikha, charjon thwijak, keha khe thwiya, ada molam do. Buphang mung na? Golden Joy. Golden Joy. Buphang mung? Bangkasi. Bangkasi bo para? Naisara. Tang gothona tamo wngmani? Oh, bo ayang Jumosora berna thangmani, hingke kaibrok abo omo hai khe obostha wngkha. Bo bini lebar ni nogo thangkha. Tongmung khaliya abo, agini khaliya, tei tongmung khaliya. Oro thangkhe phai tongwi. Ang bo jaga wngmani gothona khe? Mane wngkha bini boyos bwswk rokno? 65. Wngkha, mane bono je jaga mankha thai manmani, wngkha bo jaga man, bono mankha thai? Abo manma khe Morosora bazar tola o mano. Morosora bazar tola o. Wngkha koita digi rok mankha? Abo police, sama police tongmani ba. Ang bo ese mane time table khe kaham khe sailiya, ang khe khnama khe ang sorni 8:30 se khwnao. Wngkha puila sabo nukmani? Puila khe ayang ni borok nugo hwnwi police no call khai, police rok thangkha. Police thangwi naharkha. Wngkha aboni pore wngkha nokni borok khobor rikha ta. Aboni pore nokni borok khobor rikha. Plus borok wngkha sorkari hoite group o group pathokha. Hingke borok nugwi abono chwngno janokha ta. Call khai sakha hingke photo rok hwnkha ano hingke bo sabo si si hingke aboni babu no hino ang gosikha ta. O je thwinai khe nini baba da bo? Aboni babu. Oh, wngkha nini baba khe tamo rok khai emne? Bo khe ang bosor din bagano, anarosi bagano muri tongo. Oh. Borok ba masa ya hingke nogo. Kwrwi borok ba hingke bagan muri phano chwngno karo ta. Hingke ang bo samung khlai ta. Bagan khe nijeni bagan da na buini bagan? Buini bagan. Bo mas ki tongo. Oh. Kam khlai lebar rok. Hingke wngkha je tabuk mangkwthwi manmani tabuk norok sondeho khe tamo? Mane bwtharjakma da na tamo? Obotwino ang side tongo, buino, buino phaikha na hinwi ang tongo ta. Wngkha kunu dusman rok to tongo? Bini dusman to kaisa waisa bro, bini dusman samani. Bini dusman kisa tongo hinwi khwnajak. Hingke tarpore bo to bui bai wngya, bui bo bai wngkha kai bo bo obotwi wnglaikha ta. Obo bo sabo bai wnglaikha, obo bo chwngno kaham khe saya ta agi. Wngkha thwinani swkang mane kunu walai suklai rok da wngkha? Abo chwng bai to kunu walai suklai ya, bui bai je waisa phuru khwnamani tai, tai. Ehe, o je dusman tongni samani, bo bai kunu walai suklai rok da wngkha? Lai khlaiya. Borok bisingo je wngnani ya kotor nogo tongo. Ono hambai sambai tongma, o borok bagan mugwi tongjak tongo. Hingke o je dusman wngnai bo chini borok da na tamo? Joto chini borok. Chini borok na. Obo bobo ang saimaya ta, obo hwnwi ang saimaya khnajak ta, chini borok bai borok. Hingke ta, o ta nong sondeho khe bwna bwtharjakmani no ta na? Oino, ang bai, ang bai. Bini bokhorok rok thwi khaijak. Bini thwima khe bokhorok maya thwi rok maya, tabuk thwi bang, thwi bang. Tamo mani? Thangoi tini oro mai toi chagoi thuka. Thugoi roibani phurungni 6ta go hwnkhe bo aro begongoi bini nogo thanai hwnwi sagoi thangjak. Hwnkhe pore miya bo chwng siya hwnkhe tini to tini sombar, tini phurungo se chwngno borok sayo. Bo toi motoi sai wngkha. Bo chini nong se kam tong bo tamo khe. Hwnkhe chini nong thangjak, bo to bini somai cha ba ang Koita digi rok thangma nong nogo? O, sonibarni 7ta rogo. Hwnkhe thwiman khe koita dik rogo wngkha? Thwimani hwnkhe phungni 6ta rogo. Robbani 6ta rogo. Phungni nana sarikni? Phungni. Wngkha nini nogo hwnkhe koita dik rogo phaimani? Ani nogo phaimani khe 7ta rogo. Phungni 7ta rogo? Sarikni. Hwnkhe wngkha je gothorang mani je thwimani hwnkhe koita dik rogo? Ang thwimani hwnkhe bai khe sijinai bo. Wngkha o tak bono koita dik rogo last man bono? Obo bo chwng siya, borok sago, sago, bo sarini 4ta rogo manthok hinwi sago. Kintu kuchukgo manaiya, manaiya. Hwnkhe je jaga wngkha kwthwi manmani bai nok nok bwswk sal? O mayung onek kachal. Chini nok to oro Chituma sara chini nok. Hwnkhe bono je kwthwi manma khe bo jaga man bono? Ang Duma sora da. Hwnkhe o jaga tola Moro sora ta hini sago. Moro sora o. Mai bini kuno dusman rok walai suklai o mai rok to tong para rogo. Obo kuno siya chwng. Nukya pele chwng. Kaisa bai walai suklai dusman. Dai dorbar obo bo nukya pele. Wng tamni bagwi no ma khe thwina nai, thwikha na, na bui da butharkha, mane tamo uansukno? Wng bono puila sabo nuk bono? Puila sabo nukjakna, puila to chino thangkha bo, phaikha oro. Hwnkhe puila sabo khobor ri nongno? Chwng khai o bini bahanokni bahanokni khe chini phungo thang sai chwngno. Bo sai khe chwng siya, chwng siya. Phungo bo phungo, tini phungo da? Tini phungo. Acha. Wngkha sabo khobor ri nongno? Obole o thwinai jani, bahanokni, chini bahanokni. Mai, bwngke olokhe khobor riya khe olokhe norok thang nai kha ta? O, wngkha je jaga thwimani spot o norok thang nai liya. Hwnkhe wngkha bono sab tukha oro? Obo to siya, thanani borok se laio hinwi sago, chwng obo nungjakya bwle, chwng siya bo. Chwngno call khai tongkha, nok thana uya khai di, chwng thana ka hapkha, erpore chwng no phaikha. Wngkha bo thana khobor ri nongno? Thana rok khobor ya bwle chwngno, o bongni guardian rok, BPM tei chwngno rikhwna lakhano. O thwinaini BPM. Hwnkhe tabuk sab tukha bono hospital o? Siya sabo tobo. Thanani borok ri laikha na guardian rok ri laikha. Chwng tobo nungjakya. Chwng no kusu chwng phai nungjakya. Police phaijak da oro? Police to tong koro, police tongkha. Police rok to nungkha chwng. Wngkha bo thanani police phai? Bo thanani police phai laikha siya, thanani do Monu thanani police. Monu thanani police. Wngkha tabuk bo jaga tong, je wngkha thwinai tak bo jaga, wngkha last nogo da tabuk? Last nogo ya, telamai thangkha, last postmortem khai. Postmortem khai telang thangkha? Telang thangkha. Oi. Hwnkhe o je thwinai ni bini wngkha boyos bwswk rokno? Boyos rok to sai rok wngkha sai manya, bini boyos wngkha. Bini bwsa bwtwi rok wngkha to tong? Ang siman mote bole bahajak khaijak, bahajak khaijak, hingke aro tong tong siya bole ang. Hingke ta nong sondeho hingke ta bo sak sak da thwikha na bui da butharkha, tam sondeho tong nong? Ang bole tamo sai mano, bo sak sak da thwikha, toi boja, toi bukalai thwikha, na borok thwikha, abo to ang bo sai mano. Nongni nogo phai berai yagoi jephuru nogo kiphilma jora da omai gothona. Nogo kiphil phudi ongkha, na nogo thangdi ongkha, ang bai sini obo. Ani nong se Khampur gam se thango bo. Bo kun sokar nungjak da? Aha, sokar nungya bo. Sokar nungya. Bo tam rok khai emne? Bo o buini bagano se bagan murgwi tongo. Tam bagan? Anaros, tei kuwai, obo murgoi tongo bo. Hingke wng malik khe sini borok da na? Wanjui. Wanjui. Hingke wng malik bai agi rogo kono walai suklai rok jak da? Obo chwng bai khe nungnai sagara. Malik bai bo wadui walai sugui suklai. Chwng para kaisa boya, hingke nok khungsa boya. Chwng obo tei sai manya wadui walai. Nunglai nukya walai suklai obo to nukya. Bo khe nok nogo je phaimani, berainani phaimani, Mane agi rogo do phai berainani? Agi rogo bo phaio. Hwnkhe aji bo phaikha. Mane alaka borok ya ani totoi si kalaio bo. O, nini totoi kalaio na? Wngkha tabuk norok case rok da rikha? Aha. Hwnkhe case rok rinai da? Case rok nai de, rok rinai de, rok tabuk bini guardian rok bai salai nai, bini basa tongo, bini tongo. Hwnkhe bini bihik to tong? O, bini bihik kwrwi. Ada abo bo hospital abo da? Monu hospital. Monu hospital. Nini bumung khe? Santi Priya Tripura. Hwnkhe je thwinai bumung tamo kamo? Thwinai bumung da Harishchandra Tripura. Sir, tamo wngmani gothona? Abo miya 4ta, 4:30, 4:30 digi rogo chini Monu thana o kaisa call phaikha je kaisa dead body Monu twisa o twima o kwlai tongkha hwnwi. Hwnkhe o call manwi chwng thangkha, chwng team nagwi thangkha. Hwnkhe thangwi ang naikha, naiwi oroni local borok rokno chwng swng naikha je, abo nirok se sini borok rok identify khlai manya. Hwnkhe identify khlai manya, hwnkhe chwng unknown bagwi kaisa omo khaikha je, UD FIR khaikha, UD FIR khaiwi, oroni hospital o chwng paikha Monu hospital o, Monu hospital o paikhai tini khe identify wngkha, bini bwsarok phaikha, phaiwi identify khaikha, phaiwi tini oro Monu hospital o. Hwnkhe sir, je thwinaini bini body o kisa spot rok mano hinwi samani, bini family ni borok. O thwino ba manmani ba abo chwng tongmani identify khaimaliya, abo no hwnkhe doctor rok khaimani. Sir, je thwinai bini boyos bwswk rok no? Bini boyos 56. 56. Hwnkhe sir, mane bini kunu mane dusman rok ontwi to tong, mane bini family ni borok ontwi rok sajak. Abo to chwng saimanya. Hwnkhe sir, wngkha bono tabuk bo hospital o tubujak kha bono? Bono Monu hospital o tubujak. Monu hospital o. Hwnkhe sir, tabuk obo wngkha case najak kha sir? Abo chwng UD case nakha kaisa. Hwnkhe sir, wngkha tabuk je wngkha je thwinai tabuk bono bo jaga tabuk bo? Abono tini postmortem khai paiwi borok bini bwsarok twlang thangkha. Sir, কি হয়েছে স্যার? ঘটনাটা স্যার? ওই একটা পুলিশে পোস্টমর্টমের জন্য পেশেন্ট নিয়ে আসে। তো পেশেন্টের নাম হরিচন্দ্র ত্রিপুরা, 65 বছর, বাড়ি হচ্ছে বারাতে। তো পোস্টমর্টম আজকে হয়, আমি 12:30টার সময় পোস্টমর্টম শুরু করি। প্রাইমারিলি তো আমি পোস্টমর্টম করে যা বুঝেছি, জলে অনেকক্ষণ থাকার কারণেই মেবি মৃত্যু হয়েছে। বাকি জিনিসপত্র বার করার জন্য, রুল আউট করার জন্য আমি সবগুলো স্যাম্পল কালেক্ট করেছি, ফার্দার টেস্টের জন্য পাঠিয়েছি, পুলিশকে জমা দিয়েছি। তো রিপোর্ট আসলে পরে প্রাইমারি, মানে পার্মানেন্ট রিপোর্ট কী হয়, ফাইনাল রিপোর্ট কী হয়, ওইটা ব্যাপারে আলোকপাত করা যায়। আপাতত ওই জলে ডোবার কারণে মৃত্যু লাগছে আমার কাছে। Sir, sir, যে মারা গেছে তাই না শরীরে মানে কিছু মানে আঘাত? বেসিক্যালি অনেকক্ষণ জলে থাকার কারণে 3 দিনের উপরে হয়েছে তো, তো আঘাতের চিহ্ন সেরকম বোঝা যাচ্ছে না। তো বাকি তো আমরা ফরেন্সিক টেস্টের জন্য পাঠিয়েছি, আরো ভালো করে টেস্টগুলো রিপোর্ট আসলে বোঝা যাবে কি করা যায়, কি করা যায় না। স্যার, কোন হসপিটালে এটা? মনু ঘাট CHC, Dhalai Tripura. Sir, আপনার নাম? ডক্টর শুভ্রাংশু বিশ্বাস। Thank you, sir.